Sino yan? Ano yung dala mo? Kagat ka na naman. Hilig mo talagang magkape ah. Kape to. Sit. Choy. Sit. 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 Sit nga. Hindi na marunong. Sit. Sit. Yan na marunong ah. Ah. Sit. Sit. Kalimutan mo na ganyan oh. Sit. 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 Hindi na marunong to. Paano to? Kitang kita yung panot niya pero magmagaling na. Magaling na ang panot. Butchoy. Yung noo magaling na. Pugi ah. Panot lang ah.